coba ke kamera. Dalam kondisi apapun kita jangan lari. Udah. Oke? Hey guys, welcome to Spaghetti TV. Jadi malam hari ini Kita bakal nge-explore sebuah kuburan. mantap. Kuburan. Pokoknya ini serem dah. Enggak, Pertama kalinya kuburan. Sedikit merinding. udah Pokoknya mulai. tonton. Jangan lupa di-subscribe juga. Jangan gue bikin nggak ada subscribernya. Iya. Udah, Alright. Sekarang kita masuk. kita ngikutin jalan dulu, guys. Nih, ini kucing gue nggak tahu dari tadi nungguin di pintu sini. Dan lu kalau mau tahu ini nih, ini ada YouTuber pemula. Dia mau ngikut kita. Apaan sih? Ayo, jalan yuk. Ayo. Ini kalau ini gua terangin dulu nih. Nah, ini kuburan cuy. Wah, lebih serem ini anjing. Right. Ampun. Ada kuburan. Misi. Ada nama lu, Dre. Ada nama lu. Gila nih orang belum aja lu. Ayo. Burung anjir. Sumpah gue denger anjing. Gue juga denger. Ya. Ini lu pegang ah. Ini. Wait, itu suara burung ya, guys. Itu burung. Yuk kita jalan. Burung aja. apa? Gue nggak tahu. Burung apa nih? Paling ya tahu lah. Kita kucing jalan tadi. dulu. Kita motorin aja dulu. Iya. Lihat-lihat baru kita buat. Depan lu, Dre. Udah lu Ini depan. dua kucing ikutin mulu. Iya, fix. Enggak. Gua kucing kenapa dah? Ini dia mau wakilin kita, bodok. Dampingin kita. Sini coba ke kamera. Bunyi apa Dalam lagi? kondisi apapun kita jangan lari. Udah. Oke? Misi You ya, know? misi. You know? Jangan Gue aneh ya. dengar. Ya. Permisi. Di jalan gua. Udah jalan, Nus. Gila, serem banget. Permisi. Andre, lu depan, bodok. Dikitin. Senteran aja di depan dulu, Pak. Nah, kayak gini. Permisi. Suara dari pohon situ tadi, guys. Gue sedikit merinding, Dre. Jalannya udah mentok. Di situ dia mentok di sini. Jalannya tuh, mentok tuh terakhir. Wih. Silau. Ini kucing heran Ini cuy. pohon cemara. Kalau kalian belum tahu. Pohon cemara. Iya, bodok. Oh, mana pohon cemara? Pohon cemara. Pohon apa lagi? Itu yang ada tenda. Oh iya. Waduh, bahaya tuh di sana. Sumpah kayak ada yang megang. Enggak, itu kucing. Kucing ya. Kampret lu, bikin kaget gua aja. Kambing. Kita mau Ini lihat nggak? di sini Ada kuburan baru. ini Kita mau lihat kuburan nggak? baru. Ada kuburan baru, kelihatan nggak tuh? Anjing bentrok dong suaranya bego. Kita mau lihat nggak? Jadi sini ngumpul. Jadi Jadi di sini kita niatnya mau bikin challenge kita mau nyetel lagu Lancer Wengi. Sarungi di sini. Tapi tepat. Tapi karena kondisinya begini nih, ini bikin kita ragu nih. Lagi ada kuburan baru sini. Dan dari tadi kucing ini ngikutin mulu. Ini kucing ngikutin mulu cuy. Nggak bohong. Kita sih sebenarnya mau buat challenge-nya di bawah pohon itu yang tadi ada teriak-teriak. Gua nggak tahu dah. Apakah berani kita? Gua nggak tahu. Berani nggak kita? Berani nggak nih? Ntar kita sambung lagi kalau kita udah nentuin spotnya, oke?
kucing. Gue dengar. Iya. Demi Tuhan. Apapun yang terjadi jangan panik. Udah gitu aja. Dengar beda lagi. Enggak. Apaan sih? Enggak. Gue bukan itu doang. Iya kan. Nah,